Emang ane kucing apa? Enak ya, Ceng ya, punya usaha sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada nih kerupuk ya, Cang? Iya. Widih, udah datang aja di kerupuk. Buru-buru bae ente, kebelet. Iya, bertahun-tahun ada ikut orang, gak dapet apa-apa. Malah banyak cicilan. Ikut orang, ngintilin. Cuma dapet cut. Ngintilin, emangnya aneh anak bebek? Aneh ikut perusahaan orang. Nah, aneh pengen jadi penglaris ente, Cang. Alhamdulillah. Nah, ini kenapa, Cang? Minyak kok kagak penuh? Ini cuma contoh. Oh, cuma contoh. Cang, aneh pengen beli sabun deh, Cang. Oh, sabun cuci apa sabun mandi? Sabun cuci. Yang bubuk apa yang cair? Yang bubuk. Terus? Ame sabun mandi deh, Cang. Ente kan harusnya bilang dari tadi ye. Jadi ente udah nulis 2 kali aneh. Kotak sabun. Atu-atu, biar hati-hati.